Top 5 boxers zakho of all time. I know bokuba ukhule kula era yo bra Happy Boy Mxatshi ingabo abantu abapopular ukuza ngenena kwa kwi-80s zakho. Nalapha kwi-2000 ke ngokwangena ke nawe wadominate kwi-2000 but bakhona abantu obabonileyo during your time before ngene naseringini mhlawumbi nangososilo. Abalapha ekhayeni ne? Yeah, mastata ekhaya masibayeka abanye. Yeah. Andizumshiya manunko sana, yabo? Umxatshi. Happy Boy. Yeah. Because ke number 1 or number 5? Okay, yeah, masitsho simrenkaphi? Number 1 or number 5? Okay, forward to, because he's a legend, yabo? Okay. Yeah, I'll rate him number 1, yabo? Okay. Yeah. Okay. Happy Boy Mxatshi, number 1. Yeah, then ke ngibe nguwelile nkosinkulu, yabo? Yeah. 2. Okay. 2. Yeah. Yabo? Ibe ngumXhosana Jongilanga. Xhosana Jongilanga. 3. Number 3. Sure, yabo? Then ke kutize kwabafana bam, yabo? Okay. Yeah. Yabo, andizumshiya uZola Ntete, yabo? Sasbon. Yeah. Phakathi ku top 5. Sure, yabo. Then ndingamshiyi lo mfana uChafu, yabo? Solid. No McMahon. Yo, Mfowethu axabana lapho.